prince Azur. Geneviève a 15 ans. Elle aime les étoiles. À l'heure où l'araignée aux herbes dans ses toiles, le bois devient pour elle un lieu d'enchantement. La nuit s'emplit de voix magiques. Par moments, l'effroi surnaturel des choses l'enveloppe. Elle frémit ainsi qu'une blanche antilope qui émeut les rangs d'amour de son époux lointain. Elle a dans sa main frêle une branche du thym et dans ses cheveux noirs des fleurs de renoncule. Sous la lune, on n'est pas les moites crépuscules. Confiante, elle attend que quelques chars ailés l'emportent doucement vers le ciel étoilé. Et croit, plutôt qu'un souffle anime les broussailles, que le beau prince Azur vient pour les fiançailles. La craintive pourtant du prince ravisseur, comme pour se garder, joint les mains sur son cœur. Garde, garde ton cœur, ô petite amoureuse, et crains que le grand mal d'aimer, un jour, ne creuse un amer et profond sillon sur tes beaux yeux, victime dévouée à l'amour soucieux. Crains, trop aimant enfant, que, dans ton choix plus sûr, tu ne joignes les mains, un jour, sur la blessure, que te fera de tous le seul qui t'aura plu, mais qui n'était pas tel que tu l'avais voulu.